Nah, film Sijjin tuh contoh orang kada ridho dengan takdir Allah. Si Irma ni memang mahandaki Galang dan berhubungan pernah dengan Galang, bahkan sampai Irma tuh hamil. Tapi pada kenyataannya Galang dikawinkan lawan Nisa. Sampai Nisa hudah baanak, tatap Irma ni mahandaki Galang. Aku, jar Irma, kada tarima amunnya si Galang ni lawan Nisa. Aku ingin dalam hidupnya Galang, aku jadi wanita satu-satunya. Ini nang bibinian gelap mata nih ya kaya itu. Handak mau babagi, handak jadi satu-satunya. Sadar-sadar bibiniannya, sadar-sadar dunia parak kiamat. Babagi-bagi bibiniannya, babagi-bagi dintoh. Irma pun kada terima. Akhirnya napa? Galang tatap mangaras. Irma, kau jangan ganggu aku dalam kehidupanku. Biarkan aku bahagia bersama Nisa. Tidak, Galang. Aku tidak akan terima dengan semua ini. Tulak Irma, cinta ditolak, dukun bertindak. Datang ke wadah dukun. Napa habar, jar dukun, apa kahandak ikam? Pokoknya aku ingin jadi wanitanya Galang satu-satunya. Oh, oke. Dalam 5 malam aku akan melakukan pembantaian. Aku kirim setan yang akan membunuh semua orang yang ada hubungan darah dengan Nisa. Tapi kamu harus mencari persyaratannya. Satu, darah menstruasinya Nisa. Dua, rambutnya Nisa. Tiga, kapala hadangan. Ampat, parut lilit hadangan. Anam, batis dan tangan urang mati. Kena aku cariakan. Yang penting upahnya cukup. Dilurutlah Galang, dilurut kangkalung, unjuki duit, ditarima dukun. Siap, jar dukun. Aku laksanakan. Nah, dukun ari malam manabuk kuburan, manataki nang batis urang mati. Jangan diturut. Ini kisah. Kapala hadangan dicarinya, parut lilit, darah haid dapatnya. Dapatnya inya kisah bailang ka rumah Nisa. Masuk ka kamar mandi, cari di bak sampah, ada Softex baandak. Apa dicuntannya langsung. Nah, Softex tu dibalah di tangahan situ nah. Krrrk, dibalah pakai lading silit. Diculup ka banyu. Buat rambutnya. Buat gambarnya. Akhirnya dibulun-bulun pakai parut lilit, kemudian dipanggil ngaran hantunya. Wah, itu tangan dukunnya kaya ini. Sampai rumah dukun tuh beguyang. Beguyang rumah dukun. Si Irma aja handak takipai. Dukunnya gin handak takipai. Hantunya masuk sudah menerima persembahan itu. Sudah, jar dukun. Tugas ini sudah dijalankan mulai malam ini. Tiap malam ada nang mati, nang mana takait darah tuh. Sadis pembunuhannya, tamasuk umanya, umanya Nisa kah, umanya Galang kah ngintu. Stroke urangnya, wagas dirasuki hantu. Ya nang mamandii, mandi pakai kuah, rahat manggelagak di dapur. Habis awak latup-latup. Ada nang mamakan papaci. Hen. Itu contoh apa film tuh? Mun pian hakun maambil iktibar, maambil pelajaran. Itu contoh urang tidak ridho dengan takdir Allah. Munnya sudah babini ka lain, kenapa gerang? Mau handak jadi bini kaduanya? Kaitu urang. Jangan memaksakan kehendak, tatap aku satu-satunya. Mati seikung tuh kada pintar. Kada pintar. Mun tidak, jangan kaitu. Mun kada handak babagi, carilah lelaki lain. Kan bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Kenapa Anda repot? Kan kaitu. Bah, guru ni ja, pian kada marasa pang, guru ai. Penglihatan mungkin bisa dinilai, tapi rasa siapa yang tahu. Ujar jua. Hancur liur, larut jamban. Tambur galung. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه، نفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Yang beisi kitab buka halaman 4, nomor 8. Halaman 4, nomor 8. Yang kedelapan daripada kewajiban-kewajiban hati, yaitu menyesal atas segala dosa. Hati kita wajib menyesali segala perbuatan dosa yang telah kita kerja. Sebagai manusia biasa, tentunya kada luput daripada kesalahan. Sebagai manusia biasa, tentunya kita ini kada lepas daripada dosa. Karena kita ini orang yang ahli dosa, maka ada kewajiban di dalam hati, yaitu wajib menyesali atas perbuatan dosa nang sudah kita gawi. Dan Allah Ta'ala itu saking pamurahnya, saking baikannya lawan kita manusia ini, saganal-ganal dosa kita, mun hakun ha kita manyasal, artinya tobat, karena hakikatut taubah an-nadam. Hakikat taubat itu adalah penyesalan. Mun urang tu kada nyasal, berarti balum batobat. Ketika seorang hamba ini menyesali terhadap perbuatan dosa-dosanya, Allah Ta'ala saking baikannya lawan kita, saganal-ganal dosa kita diampuni sidin haja. Jangankan artinya nang kakaya kita, dosa nang, ya, dosa kita ni paribahasa kada pang maintingkan kadalah, cuman mun ditanding lawan ahli maksiat nang lain, tabanyak urang jua dosa lo kepada kita. Pernah lah pian membunuh urang? Naudzubillah min dzalik lah. Kita kada pernah membunuh urang, alhamdulillah. Tapi coba pian banding dengan dosa yang pernah digawi oleh seseorang nang diriwayatkan dalam hadis, membunuh sampai 100 ikung. Pada kenyataannya, nang membunuh sampai 100 ini diampuni haja dosanya sampai ia kemudian dibawa ke dalam sorga. Memang dari cerita hadis itu ada beberapa pelajaran. Karena di hadis tersebut, satu, memang orang ini ada penyesalan nang kuat dalam hatinya. Nang kedua, orang ini mau berpindah dari kampung urang nang kada baik, berpindah kepada kampung nang banyak orang soleh. Mati tangah jalan. Jaka ibarat tu leh, ini jaka ibarat. Nang mambunuh ni badiam di Kalua. Ibaratnya, jadi 100 dah nang mambunuh urang. Datang ka wadah rahib, pendeta, jar pendeta, mun handak diampuni Tuhan, ikam jangan diam di Kalua lagi, baalih ka Martapura. Bajalanlah inya dari Kalua ka Martapura, ternyata di Rantau mati. Belum sampai ka Martapura, di Rantau mati sudah. Napa malaikatnya abut ai? Jar malaikat azab, aku membawa ke neraka. Ujar malaikat rahmat, ada, aku membawa ke surga. Karena inya ni sudah ada maksud handak batobat. Ujar malaikat azab, kada, tujuannya belum sampai. Aku membawa ke neraka. Ketika malaikat itu berdebat, handak saikung handak membawa ke surga, saikung handak membawa ke neraka, maka turunlah malaikat penengah. Jar malaikat nang manangahi, ukur jaraknya. Bila tabanyak arah ka Martapura, bawa ha ke surga. Bila masih tabanyak arah ka Kalua, bawa ha ke neraka. Babaya diukur, ternyata awak si mayat ini tadi rabahnya tabanyak arah ka Martapura sejengkal. Sini ja nah, jaka sikit lagi tabalik bawa urang ka neraka. Untung tabaliknya tu arah ka Binuang. Jakanya nang ta arah Martapura, jaka babalik inya ka arah sini. Ka perbatasan nang Rantau sini habis am. Taka naraka am. Tu umpamaannya supaya nyaman dipaham. Dada pang di hadis tu Kalua, Rantau, Martapura, dada. Nah, supaya nyaman dipaham aja pang. Karena di Martapura tu tabanyak orang solehnya, tabanyak orang alimnya dibanding di wadah kami. Di wadah kami napanya ada nang kaya itu pang. Pian pang guru ai, jar urang nang tahu artinya di Kalua tu artinya urang tahu lawan pian pang. Tahu lah, tahu lawan ulun. Saleh lah ulun nih. Salah iya. Alim lah ulun nih. Bungul iya. Kan kaya itu. Orang-orang soleh itu tabanyak di Martapura, guru-guru kita nang alim tu, masya Allah. Nah, itu perumpamaannya supaya nyaman dipaham. Nah, ketika ada penyesalan di dalam hati terhadap dosa, berarti kita ini sudah melaksanakan kewajiban hati. Nah, bila kita tuh berdosa kada menyesal, berarti hati kita nih masih bapanyakit, kada normal lagi. Nah, jadi wajib menyesali atas segala dosa. Yang kesembilan, tawakal kepada Allah. Tawakal artinya berserah diri kepada Allah. Kata Al-Imam Romli radhiyallahu anhu, hakikat tawakal adalah meninggalkan berpegangnya hati kepada sesuatu selain Allah. Arti tawakal ini melepaskan nang lain-lain selain daripada Allah. Pokoknya inya ni berpegang hanya kepada Allah, tidak berpegang kepada sesuatu. Kadada lagi istilahnya batawakal tu, hati ini ada tasarah lawan bos, dada. Hati disarahkan diunjuk lawan laki, dada. Tapi murni tawakal ini diserahkan hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pian handak melihat urang nang tawakal, lihati burung. Handak melihat contoh makhluk Allah nang batawakal, lihati burung. Burung itu bila subuh inya kaluar pada sarangnya. Ketika burung kaluar pada sarangnya, parutnya tu kada beisi. Talihnya ni kada beisi. Parutnya kosong, lapar. Tapi kaina bila burung bulik mendekati magrib ka sarangnya, inya kawa guring ari malam dengan janak. Kanapa? Parutnya sudah kanyang. Baisi dah paparutan. Tulak parut kosong, bulik parut baisi. Itu tawakalnya si burung. Dan burung tu kada suah bapikir handak manabung. Loko pang burung membuka rekening, dada. Karena burung tu yakin setiap hari rezeki Allah tu pasti ada. Selama hayat masih dikandung lintuhut, maka rajaki itu pasti ada. Pasti ada, pian. Jaminan Allah kepada orang hidup, bila inya masih hidup, maka rajaki itu pasti dijamin oleh Allah. Ada rajaki itu. Mau itu rajaki nang manuntii inya, maupun inya nang manuntii rajaki. Nang jelas sudah dijamin. Nah, maka adab kita ni napa? Terhadap sesuatu nang sudah dijamin Allah, jangan baminik-minik. Itu sudah jaminan Allah, jangan dipikirakan. Jangan dipikirakan lagi. Kaya apa guru, jar, aku ni anak banyak banar. Pian kah maulahakan rajaki? Anak tu bauntung ai rajakinya masing-masing. Oh, mun kada liwat aku ja liwat mana? Mau ai, liwat urang. Pian kada bacari, urang bari inya. Mau ai. Karena rajaki itu sudah ada takarannya, ada ukurannya. Kada usah minik pian. Urusan rajaki jangan minik. Hati burung tadi. Turun parut lapar, bulik parut kanyang. Yakinnya burung tu bahwa hari itu kanyang. Kamana inya tarabang pian? Jelas lah burung tu mancari. Loko pang ada nang dituju. Aku kena ka situ gin, karena di situ sudah jelas ada jaminan buah anu, buah anu. Dada. Tasarah burung ai tarabang. Kadang-kadang nang mana artinya nasibnya kada tapi mujur. Sanuhan jua ada dapat buah, buruk buahnya. Karena rajakinya saat itu kada tapi mujur. Ada jua nang parahatan mamatuk banih urang, disumpit kakanakan pakai ketapel. Mati, habis umur burung. Macam-macam ai nasibnya kada sama. Nang jelas rajaki itu sudah dijamin. Sudah dijamin, jangan tapi minik. Baapa baminik-minik? Takutan guru ai, jar, aku ni kawin kayapa membari makani anak urang. Ikam kah maulah rajaki? Kada usah minik, kada percaya kah pian lawan firman Allah, "In yakunu fuqara'a yughnihimullah min fadlih." Kalau ikam pakir, lalu ikam kawin, pasti disugihkan Tuhan. Kenapa kita kada percaya? Ayo kawin, kada usah takutan. Kawin, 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 kawin. Nah, pucuk, pucuk. Ya, hulat pucuk-pucuk kok sorang kawin, kawin. Kada usah takutan kawin. Rajaki sudah dijamin Allah. Ayo sarahakan hati lawan Allah. Nah, cuman nang dijamin ini tadi jalannya bisa dua. Ada kalanya rajaki itu kita nang manuntii, ada kalanya memang rajaki itu nang manuntii kita. Rajaki nang dituntii, nang kaya kita tuh bausaha, buka lapak di pasar, maurak dagangan, mahadang urang batutukar. Itu ngarannya kita maambil, menjemput rezeki. Buruh, mamburuh di mana, jadi karyawan, jadi pegawai itu dan ini. Kita nang manuntii rajaki. Tapi ada jua manusia itu nang rajaki manuntii inya. Ada jua. Urangnya badiam di rumah aja. Duit datang tarus ka rumahnya. Kan ada urang kaya itu, bujuran. Nah, rancak sudah kisah ulun kisahakan tuh. Antara Imam Syafi'i dengan Imam Malik itu perbedaan pendapatnya sangat mencolok. Ujar Imam Syafi'i, "Walana kasbun kullifa." Kita ada memiliki usaha nang diberatkan kepada kita. Mun handak dapat duit, begawi. Mun handak dapat makanan, dicari. Itu ujar Imam Syafi'i. Tapi tahu sudah sumbernya. Rizki itu ulahan Allah. Nang manyampaiakan Allah. Nang maulahakan sebabnya Allah. Semuaan Allah. Tapi Imam Syafi'i berpendapat rizki yang sudah disediakan oleh Allah harus dijemput, harus diambil. Jangan mengharap artinya rizki datang sendiri. Harus kita jemput dengan kabisaan kita masing-masing. Karas Imam Syafi'i berpendapat kaya itu. Ujar Imam Malik, aku kada. Jar Imam Malik, rajaki itu mun dasar rajakiku, bisa inya datang ka rumah. Kada perlu aku mencari. Akhirnya napa? Bedua ini pun beradu argumentasi. Tulaklah Imam Syafi'i ka kabun anggur. Tadapat urang mamanen anggur. Jar Imam Syafi'i, "Bulihkah ulun umpat bagawi di sini?" "Bulih ai," jar urang. Gini kami nah. Seorang imam, seorang ulama mamburuh di kabun. Lalu si Imam Syafi'i ini tuntung mamburuh, diupah urang anggur sakampil. Sakampil urang maupah. Nah, jar Imam Syafi'i, dalil ampun ko. Ini dalil nah. Aku mancari, akhirnya dah dapat. Kupadahakan wan guru, ini dalil ampun ko. Tulaklah Imam Syafi'i ka rumah Imam Malik. Sampai di rumah Imam Malik, "Wahai guru, ni dalil ampun ulun. Ulun mancari rajaki, akhirnya dibari urang anggur sakampil. Ini dalil ampun ulun bahwa rezeki Tuhan harus dijemput, jangan menanti rezeki itu datang ka rumah." "Nggih," jar Imam Malik, "bujur ampunmu. Tapi aku handak batakun, anggur ni gasan napa?" Jar Imam Syafi'i, "Ulun bariakan pang ka pian jua." "Nih," jar Imam Malik, "aku baranai ha, kau matare." Ayo pian, bujur kada? Bujur keduanya. "Hiih lah," jar Imam Syafi'i, "aku nang mancariakan, kubariakan ka guru, guru baranai ja." Nah, berarti memang dasar Imam Malik tu rajakinya nang manyasah sidin. Ada Imam Syafi'i tadi, Imam Syafi'i nang manuntii rajaki. Kadua-duanya bujur lah, bujur barataan. "Mun dintu guru ai," jar, "aku maumpati Imam Malik haja gin." Cubai ha. Sanggup lah pian maumpati Imam Malik? Cubai ha mun sanggup. "Aku guru ai yakin mun dasar rajakiku ada haja urang maatarakan ka rumah." Cubai ha. Sanggup lah pian mancoba? Mun lain makomnya mau lah. Nah, pian-pian ni makom kasbi, lain makom tajrid. Mun urang makom tajrid kada perlu bausaha. Urang makom tajrid tu napa? Baduit kada baduit tatap lapang dada. Baduit kada baduit tatap sanang hati. Baduit kada baduit tatap inya baibadah. Tu salah satu urang cocok di makom tajrid. Nggak kaya kita nih, mana ada cocok bila duit kadada, galau satangah mati. Kada cocok di makom tajrid. Kita nih cocoknya di makom kasbi, di makom asbab, bausaha. Di makom asbab kita nih baranainya. Nah, baumpat di makom situ. Soalnya kita nih hati ini bamasalah. Bilanya duit dada, camuh. Asalnya pina rajin ngatik tasbih, timbul duit kadada, mauk tu pikiran dah. Bapa akal nang ini nih. Kadanya nyamanan kada bisi duit, memang duit tu kada dibawa mati, tapi mun kada baduit tarasa mah hidup tapi tarasa mati, ya kaya itu tuh, kada baduit pang. Beh, kadanya nyamanan kada baduit. Mun hari raya tu lah kada baduit, masam muha. Coba kan ha pian, biar urang bapitrah banyak, dua karung kumpulannya di rumah. Tapi duit dada, baras satuyuk. Nah, tatap ai marung muha. Merangut muha kada bataha. Rupa-rupanya duit nih harat banar anunya lah. Auranya duit tuh harat banar. Urang jelek tapi baduit, bungas. Han, duit, duit. Ayo pian, ngarannya duit. Tuha-tuha payu haja mun duit nih. Berapa kai umur pian sudah? 57, jar sidin. 57 dah umur. Parak dah 60. Bini pian umur berapa? 22, jar sidin. Bini umur 22, hakun ai urang. Kada guru ai, jar anakku mangawini kai itu dasar karena cinta, dari 1000 paling seikung nang karena cinta, kikira ah. Kikira ulun kada nyambati kada. Kai baduit. Iyalah, kai baduit. Kada gagampangan. Aku jurang anakku ni anom, kawin lawan nang anom, tapi hidupnya susah. Kada parlu. Baik wan nang tuha ngintu, nyata baduit. Tumat ja nang tuha tu mati. Kan imbah mati hanyar balaki baasa, pas panjang umur kai. Hampai 100 hanyar mati, hapuk muha. Dikikira lakas mati, tahu pada. Minta maaf kai lah, mana-mana kai babini anum, minta maaf kai, kada menyambati kada. Manguya banar ai lah ja. Tapi ulun ada bisi paguruan anu tuha, tapi bini sidin anum. Sidin umur 88 dah. Sehat pian, kada ada penyakit lalu. Darah normal, kolesterol normal, anu gula darah normal, asam urat normal, semuaan normal. Garing tu garing tuha aja, kayapa garing tuha? Awak nah pina bisa muriit saikit, kaitu ai. Pina jalan, pina lamah saikit, kaitu ai. Garing dada normal, semuaan penyakit dada. Jantung normal, liver, ginjal, semuanya normal. Kadada penyakit, 88 umur sidin. Bini sidin berapa? 50-an haja. 30 tahunan bedanya antara sidin lawan bini. Kawa haja. Jadi, anu, kami takuni, kawa ai leh pian lawan mahaji bini momen malam Jumahat? Aku jar sidin bahanu malam Jumahat tu kada ingat mahaji bini banar ai manggamit. Malam ini malam Jumahat bapanya ai jar. Mbah pang jar kami kawalah, ibarat taksi tu jar sidin, amun urang nang bujang anum-anum tu manaksi sakali saminggu sanggup haja ka Balikpapan. Ya munnya saurang ni saminggu tu sakali tu kawa ai pang jua, cuma bahanu 2 minggu sakali pang jar sidin awak tuha nih. Kawa haja pang jar sidin. Mun urang nang anum tu runyuh naik gunung, mun saurang nang tuha ni jar sidin naik gunung bahanu taundur jua ai di Gunung Rambutan situ jar sidin. Bakisah paham aja pang. Nah, itu. Nah, tuha-tuha kawa haja tah. Nah, itu. Kuat-kuat paguruan kita tuh, masya Allah. Sidin tuha bini anum. Bagus aja nang kaita. Atau lakiannya anum, biniannya tuha, ada apa-apa ai. Bisa, biasa aja. Nya binian tuh bisa maumpati lakian, ya lah, bisa maumpati lakinya. Kayak itu kada orang tuha rajin nyambat. Bini itu jar maumpati laki. Nah, bilanya lakinya anum, berarti bini nih pacang baanum. Nah, maka bersyukurlah ibu-ibu nang mana tapalaki urang anum. Nah, pian pacang baanum. Han, itu. Aku guru ai ja 40 sudah umur, lakiku hanyar 30. Oh, bagus. Kaina pian kelihatan muha pian kaya 30-an jua, kada 40, karena maumpati laki. Nah, itu apalagi laki baduit dibasuhnya muha pian. Dibawanya ke salon, dipermaknya muha. Babasuh muha. Nah, ini masalah rajaki. Jadi, batawakal haja sudah kita wan Allah Ta'ala. Hah? Belajar basarah lawan Allah. Rancak sudah ulun membuliki nah. Urang batawakal itu salah satu latihannya dilatih rahatan maunjun. Maunjun. Maunjun itu pelajarannya satu, melatih kita menyeimbangkan antara syariat dengan hakikat. Maunjun itu melatih itu, menyeimbangkan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Menyeimbangkan antara syariat dan hakikat. Pian lamun handak maunjun pupuyu, maka harus basadia tantaran pupuyu, nilun pupuyu, kawat pupuyu, umpan nang dikatujui pupuyu. Malabuhnya pun harus di padang pupuyu. Imbah sudah pian malabuh, apakah pasti pian dapat pupuyu? Belum tentu. Bismillah, bila tuk alaina. Bila matuk langsung kana. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Set, timbai kail nih tadi. Nah, mahadang. Ini manimbai ini apa? Basarah lawan Allah. Kita kada tahu nah di bawah tuh ada kada iwaknya. Kita kada tahu. Rahasia ilahi barataan. Nimbai, nah, ya Allah, ni umpan sudah langkap, segala macam langkap, ulun basarah wan pian. Ter, timbai. Mahadang. Nah, pas mahadang ni malajari sabar pulang. Sabar menunggu. Nah, sabar. Ja biniannya kena hulu, sabar ai. Ya lo, sabar hulu. Nah, munjun. Sabar. Dipatoknya. Nyut, ditanggungnya. Nah, begarak unjun nih ditanggungnya kaya ini. Wah, dalam hati ini himung banar. Timbul himung. Sakali manyisit, pagat. Pas pagat itu ridho apa kada dengan keputusan Tuhan? Ridho pulang dilajari. Menerima kada dengan keputusan Tuhan? Nah, pagat kawatnya, ganti pulang kawat hanyar, labuh pulang, betawakal pulang, besabar pulang, mahadang jarujutnya ngini. Sakali disisit, kana, timbul rasa syukur. Han, gitu orang maunjun. Makanya guru-guru kita tuh banyak nang maunjunan. Karena maunjun itu melatih hati supaya sabar, tawakal, ridho, syukur, dan melajari hati menyeimbangkan syariat lawan hakikat. Nah, itu orang maunjun. Nah, makanya kepada ibu-ibu nang lakinya paunjunan, bersyukurlah dan dukung selalu. Akan tetapi, bagi laki-laki nang paunjunan, tolong Anda perhatikan kewajiban Anda. Jangan hobi maunjun dijadikan alasan gasan meninggalkan kewajiban lawan bini. Unjun haja dicium, bini dah sawat tacium lagi. Itu salah jua lalakian ai. Tahu unjun ha dipusut, bini kada diapa-apai lagi, luput. Ada jua nang tahu maunjun, bacari kada lagi. Maunjun ni hobi haja, hobi kita. Nang mana pekerjaan pokok kita jangan ditinggal, kaitu urang. Nah, lawan maunjun tu perhatiakan kewajiban, sampai waktunya sumbahyang, sumbahyang, kaitu urang. Ini kada pang. Dah tahu di asar, dah tahu di juhur, magrib hanyar naik di pahumaan. Bajuhur kada, baasar kada, jangan nang kaitu. Ramadan, jabul kukus di sisian. Aku maunjun manyai ja mahadangi buka puasa, ngabuburit di pahumaan, tapi jabul. Ah, kada bagus nang kaitu maunjun, meninggalkan kewajiban ngarannya. Ah, salah nang kaitu tu. Jadi belajar jadi paunjunan yang soleh. Wah, maunjun yang soleh. Bila kada dapat, kadada ulihan, jangan mangaramput. Ni kadada ulihan supan, aku ja bulik kena takutan ja lawan bini. Mun kadada nang dibawa. Mun manukar di pasar masih mending. Ada artinya anu lumpaknya tuh di belakang. Urang maunjun tuh di sini nah. Nang lumpak ni di belakang berarti kana ringgi atau kana lukah. Kan? Itu manukar masih mending, ada nang parah. Saking kada handaknya dimamai bini, manukar duit kadada, lukah urang nang dibangkit. Maling ngarannya. Ah, jangan, jangan kaya itu. Lah, hati-hati banar itu. Perhatiakan bujur-bujur. Nah, jadi kita belajar hidup ni bertawakal kepada Allah. Yang ke-10, muraqabah lillah. Senantiasa mengekalkan, meyakini si hamba akan mengetahuinya Allah kepadanya di seluruh hal keadaan. Muraqabah tu bahasa singkatnya merasa diintai oleh Allah. Pian handak mentes kaya apa muraqabah itu, pian naik ke kantor atau ke rumah urang nang hibak CCTV. Hanyar pian datang di parkiran, CCTV sudah ada. Masuk pian di dalam ruang tamu, ada CCTV. Masuk pian ke arah dapur, ada CCTV. Bahkan masuk ke muhara lawang kamar, ada CCTV. Bahkan parak kamar mandi. Tapi kada di kamar mandinya, maksudnya parak kamar mandi. Mun di kamar mandi di CCTV jua lah, bepala banar. Nyaman aku mantau guru ai jar. Bungul lalu ngintu. Nah, coba pian lihati, bila pian naik ke rumah urang nang banyak CCTV-nya, kaya apa kalakuan pian? Wani lah pian handak balalakun macam-macam? Kalau misalnya handak bajujumput baturang, oh nah ada nih barang antik baturang nih, cop pian ambil, CCTV memantau, memantau tuh. Lalu pian bapikir, ah mau aku maambil ngini katahuan urang, kada jadi pian maambil. Itu perumpamaan. Coba pian bayangkan CCTV nang ulahan tangan manusia, begitu haibahnya di hati pian, begitu berwibawanya CCTV di hati pian, kada wani pian macam-macam karena ada CCTV. Sekarang coba pian bayangkan bagaimana penglihatan Allah nang mengetahui gawian kita barataan tanpa ada yang terlewatkan sedetik pun. Di mana pun kita badiam, wayah apa pun, lawan siapa pun, bakawnkah, sarunganankah, barataan pasti dilihat oleh Allah. Bahkan tidak hanya artinya nang zahir ini dipandang, geretek hati nang sedikit begeretek kaya apa pun tidak luput daripada pengintaian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamunnya orang dalam hati muraqabahnya kuat, lalu inya kada mau maksiat. Kenapa guru jar kita nih mau maksiat? Ya karena muraqabah kita rahatan error. Amunnya bos malihati, asa gair kita. Loko kana pecat. Tapi Allah Ta'ala nang melihat kita kada takutan. Kada papa jua ha jar. Allah Ta'ala panyayang jua. Ujar. Kada papa jua ha jar. Mun dosaku ni ganal, kikira rahmat Allah Ta'ala lebih ganal. Bujur jua pulang badalil. Tapi pang diulahnya permainan. Luput nang kaya itu. Ayo aku korupsi ai dulu duit rakyat nih 14 miliar nah. Kikira dosaku ni halus saja pang. Kikira ganal dosa Fir'aun jua pang masih jar. Bungul banar. Kaya itulah. Nah, itu ngarannya orang tertipu dengan harapan. Jangan kaya itu, harus ada dalam kita, hati kita ini khauf. Roja ada, khauf ada, harap ada, takut ada. Kaya itu orang. Harus seimbang nang kaya itu. Muraqabah lillah, merasa diintai oleh Allah. Kemudian yang ke-11, ridho terhadap takdir Allah. Senangnya hati dengan apa-apa yang ditakdirkan Allah walaupun pahit. Itu ridho namanya. Pabila pian handak mengetahui ridho itu, ridho itu pian ketahui setelah pian mendapatkan ujiannya. Narima apa kada? Nyambatnya mana? Nyambatnya mana? Marasa maka tahu. Lam yadzuq lam yadri. Mun kada marasa kada tahu. Lam yadzuq lam yadri. Mun kada marujuk kada mau jadi. Jarang ada aja nama maknanya kaya itu. Nya mau pang. Lam yadzuq lam yadri, mun kada marasa kada tahu. Bagaimana rasanya penderitaan jadi orang miskin? Nang tahu tu orang miskin, orang sugih mana tahu. Ya itu. Ridho apa kada si miskin ni menerima takdir Allah? Si kaya disuruh bersyukur, kaya ujian tapi disuruh syukur. Miskin ujian tapi disuruh sabar, nerima apa kada dengan pemberian Tuhan? Si sugih tu kira-kira narima tarus ai. Nang miskin ngini nang bisa kada terima, kada terima dengan pemberian Tuhan. Makanya kan dilajari oleh Kai Haji Rhoma Irama sudah. Yang miskin jangan bersedih dan jangan sesali diri. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya. Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Han, bagusnya sidin malajari. Nang miskin jangan bersedih. Apa nang ditakdirkan Tuhan gasan kita, ridholah menerimanya. Itu nang terbaik menurut ilmu Allah. Kenapa guru, jar, aku ni maka takawin lawan ngini? Nah, bahas pulang. Itu nang terbaik gasan kita berarti. Kada usah terlalu repot. Jaka aku tu lawan si anu ngintu kawinnya, Allah Ta'ala lebih tahu kenapa ikam takawin lawan ngintu. Itu Allah Ta'ala lebih tahu, kita nih hanya menjalani mana yang terbaik untuk kita. Kayak itu. Ini kada tarima. Pokoknya guru aja aku kada tarima. Pokoknya aku handak aku kawin lawan ngintu. Mangaras kada menerima sampai menghalalkan segala macam cara. Nah, ini orang berarti kada ridho. Pian handak melihat lah orang kada ridho tuh contohnya kayak apa? Contohnya kayak Irma. Irma mahandaki galang. Film Sijjin. Dah lah pian nonton di bioskop terdekat Anda. Sijjin, Sijjin. Dah kalau sponsornya nang pakai mau ya sebis, ya sebis, ya sebis, ya sebis ya. Tapi film Sijjin tuh. Dah lah pian nonton lah, sudah lah. Ulun sudah. Ulun ni sudah tarus nonton. Film apa aja sudah ulun nonton, 172 Days sudah jua ulun nonton. Sudah dah nah, payu tisu di bioskop. Bulikan bangkak mata turunan di bioskop. Manangisan melihat nang Amir lawan Zira. Adek suka, jar. Iya abang. Kiu kiu. Cukurukuk. Iya abang, jar. Panggilnya apa sih? Abang? Adek? Adek suka, jar. Tuh nah anum-anum nonton kuciakan, inya asa kaya apakah inya mangayaakan. Inya kada marasa balum. Ya, mun sudah marasa tahu maka tahu. Kira ikam kawin tuh nyaman lah? Hah? Ah, nyaman banar. Nah, film Sijjin tuh contoh orang kada ridho dengan takdir Allah. Si Irma ni memang mahandaki galang dan berhubungan pernah dengan galang, bahkan sampai Irma tuh hamil. Tapi pada kenyataannya galang dikawinkan lawan Nisa. Sampai Nisa hudah baanak, tatap Irma ni mahandaki galang. Aku, jar Irma, kada tarima amunnya si galang ni lawan Nisa. Aku ingin dalam hidupnya galang, aku jadi wanita satu-satunya. Nah, ini nang bibinian gelap mata nih ya kaya itu. Handak mau babagi. Handak jadi satu-satunya. Sadar-sadar bibiniannya, sadar-sadar dunia parak kiamat. Babagi-bagi bibiniannya, babagi-bagi dinto. Irma pun kada terima. Akhirnya napa? Galang tatap mangaras. Irma, kau jangan ganggu aku dalam kehidupanku. Biarkan aku bahagia bersama Nisa. Tidak, Galang. Aku tidak akan terima dengan semua ini. Tulak Irma, cinta ditolak, dukun bertindak. Datang ke wadah dukun. Napa habar, jar dukun, pakahandak ikam? Pokoknya aku ingin jadi wanitanya Galang satu-satunya. Oh, oke. Dalam 5 malam aku akan melakukan pembantaian. Aku kirim setan yang akan membunuh semua orang yang ada hubungan darah dengan Nisa. Tapi kamu harus mencari persyaratannya. Satu, darah menstruasinya Nisa. Dua, rambutnya Nisa. Tiga, kapala hadangan. Ampat, parut lilit hadangan. Anam, batis dan tangan urang mati. Kena aku cariakan. Yang penting upahnya cukup. Dilurutlah galang, dilurut kangkalung, unjuki duit, ditarima dukun. Siap, jar dukun. Aku laksanakan. Nah, dukun ari malam manabuk kuburan, manataki nang batis urang mati. Jangan diturut. Ini kisah. Kapala hadangan dicarinya, parut lilit, darah haid dapatnya. Dapatnya inya kisah bailang ka rumah Nisa. Masuk ka kamar mandi, cari di bak sampah, ada Softex baandak. Apa dicuntannya langsung. Nah, Softex tu dibalah di tangahan situ nah. Krrrk, dibalah pakai lading silit. Diculup ka banyu. Buat rambutnya. Buat gambarnya. Akhirnya dibulun-bulun pakai parut lilit, kemudian dipanggil ngaran hantunya. Wah, itu tangan dukunnya kayak ini. Sampai rumah dukun tuh beguyang. Beguyang rumah dukun tuh. Si Irma aja handak takipai. Dukunnya gin handak takipai. Hantunya masuk sudah menerima persembahan itu. Sudah, jar dukun. Tugas ini sudah dijalankan mulai malam ini. Tiap malam ada nang mati, nang mana takait darah tuh. Sadis pembunuhannya, termasuk umanya, umanya Nisa kah, umanya Galang kah ngintu. Stroke urangnya, wagas dirasuki hantu. Ya nang mamandii, mandi pakai kuah, rahat manggelagak di dapur. Habis awak latup-latup. Ada nang mamakan papaci. Hen. Itu contoh apa film tuh? Mun pian hakun maambil iktibar, maambil pelajaran. Itu contoh urang tidak ridho dengan takdir Allah. Munnya sudah babini ka lain, kenapa gerang? Mau handak jadi bini kaduanya? Kaitu urang. Jangan memaksakan kehendak, tatap aku satu-satunya. Mati seikung tuh kada pintar. Kada pintar. Mun tidak, jangan kaitu. Mun kada handak babagi, carilah lelaki lain. Kan bunga tidak setangkai, kumbang tidak seekor. Kenapa Anda repot? Kan kaitu. Bah, guru ni ja, pian kada marasa pang, guru ai. Penglihatan mungkin bisa dinilai, tapi rasa siapa yang tahu? Ujar jua. Hancur liur, larut jamban. Tambur galung. Bujur jua, di urusan hati, guru ai, jar. Pian tu nyaman aja nyambat, jar. Di perkara hati aku nang merasakan, guru ai, jar. Bujur jua pulang. Tapi disasadangi pang. Mun dasar urang tu sudah kada handak lagi wan sorang, mapa mempertahankan? Nah, yang kita cari itu kenyamanan. Buat apa bertahan kalau tidak nyaman? Itu. Masa Anda tidak memiliki solusi sih? Itu aja kok repot. Kiu kiu. Cukurukuk. Empuk jeruk. Han, mauk banar. Baapa garang baminik-minik kaitu sudah. Jar lakiannya aku kada handak, mundur. Jar biniannya aku kada handak, mundur. Patah tumbuh hilang berganti. Hilang satu, datangakan dua. Kaitu urang. Han, mauk banar. Ngapa? Nyaman ai guru ai ja nyambat perkara hati, siapa nang kawa marasa. Pulang, membuliki pulang. Nah, makanya hati itu dirancaki badikir, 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 banyaki sudah. Nah, itu ridho dengan takdir Allah. Syuting lagi. Yang ke-12, kewajiban hati husnudzon dengan Allah. Sangka baik dengan Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, qala Allahu ta'ala, berarti ini hadis kudusi. Man alima anni dzu qudratin ala maghfiratidz dzunubi ghafartu lahu wa la ubali ma lam yusyriku bi syai'an. Barang siapa yang meyakini bahwasanya aku mempunyai kekuasaan atas mengampuni dosa-dosanya, maka aku ampuni baginya dan aku tidak peduli selama ia tidak mensyarikatkanku dengan sesuatu apa jua pun. Bahasa Tuhan kaya ini, asal ikam sangka baik lawan aku nah, dosa ikam kaya apapun pasti ku ampuni. Aku kada peduli, jar Tuhan. Dosa ikam mulai bumi sampai ka langit dosa ikam aja. Aku kada peduli, bila ikam sangka baik ku ampuni. Makanya sangka baik tarus kita lawan Tuhan. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, husnul dzanni min husnil ibadati. Baik sangka itu daripada sebaik-baik ibadah. Termasuk ibadah nang paling baik yaitu baik sangka. Jangan basangka jahat hidup itu. Jangan sangka jahat. Apakah-apakah jangan basangka jahat. Berhati-hati boleh, basangka jahat jangan. Bah, urang ni ja mun dilihat muha potongan perampok. Hati-hati ai. Tapi basangka jahat tu jangan. Potongannya haja kaya perampok tapi dalam hati dihapus. Lain pang, kada kaitu pang. Cuma awak tetap hati-hati, barang diamankan. Kaitu. Sangka jahat jangan. Ku yakin aja, ini perampok nyata sudah. Pas baya subuh inya nang jadi imam. Saikung-ikung di balakang dada nang bisanya, nyata ada ja urang kada baik, bujur batato-tato, rambut panjang, sakalinya hafal Quran. Nah, ada urang kaitu. Coba jangan sangka jahat lawan urang. Sudah ulun kisahkan kalau bulan tadi contoh sangka jahat tuh kaya apa? Contoh sangka jahat tuh urang kawin hari Ahad, malam Senin, malam pertama. Waktu malam pertama, lakiannya bulik masigit, mamacul tapih, mamacul baju. Bukah biniannya. Kada maingat. "Ma, tolong Ma, tolong Ma." "Napa?" janya uma. "Kada sanggup." "Kada sanggup napa? Lihati sorang." Weh, sakali nang umanya manjanguk ka kamar. Eh, nya laki basalawar katok. Tapi salawar katok tadi pas di tangahan bebujuran si Utuh Longor tuh. Batulisan berat bersih 12 kilogram. Urang bahari salawar tapung, salawar galapung, tukang jahit maulahkan takamuka tulisannya. Maka pas di situ berat bersih 12 kilogram. Oh, jar umanya, cucuk ai bukah. Napa? Uma kada sanggup ai ulunnya, mun ngintunya haja 12 kilo tambah awaknya. Napa ulun manyandang nang ini? Oh, kada, kada ah, jar umanya, kada ah, jar umanya. Santai haja, santai haja, jar umanya. Ikam jangan sangka jahat nang kaya itu. Coba ikam basangka baik. Nang di luar tulisannya itu mungkin hanya sekadar tulisan. Belum tentu itu sebenarnya nang di dalam kaya itu. Iyalah, Ma, jar. Coba ikam cobai hulu, jar umanya. Sakali mancobai, ranai kada kaluar lagi pada kamar. Imbah subuh isuk takuni umanya, "Kaya apa yang malam tadi nang 12 kilo?" "Nyaman banar, Ma ai," jar. "Hen," jar umanya. Tadahulu sangka jahat pang. Urang tu jangan sangka jahat, sangka baik ha, sangka baik haja nah dintuh. Jadi 12 macam ini kewajiban-kewajiban hati. Wajib dalam hati kita ada nang 12 macam nini. Nah, hinggan situ dulu lah. Hinggan sini lah, minta ridho, minta halal. Mudahan hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mancarinya, kabul barataan hajat, nang mana garing lakas ampih, nang mana tahutang lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak, anaknya barataan paasian, solehin, solehat. Mudahan kita barataan hidup berberkat, selamat dunia, selamat akhirat, hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bighairi hisab, takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. بجاه النبي وأهل بيته وببركة هذا المجلس المبارك على هذه النية ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي. الفاتحة.